Hola, ¿qué tal amigos? Muy buenos días, buenas tardes, buenas noches. Hoy les traigo este review de un sistema de sonido 5.1 Logitech, marca Logitech, en su versión Z607. Como pueden ver, viene su caja sellada. Acaba de llegar el día de hoy, esta tarde, de Mercado Libre. Entonces vamos a ver qué nos trae y hacer una prueba de sonido. Muy bien amigos, entonces vamos a destaparlo como primera vez, a ver qué nos trae. Rápidamente lo vamos a destapar con este bisturí, a ver con qué nos encontramos. Igual nos traen otra caja. Logitech Z607. Vamos a hacer esto pues para sacarlo de manera suave. Vamos a hacer esto pues para sacarlo de manera suave. Wow. Nos viene la factura. Y nos trae esta correíta. Decía que venía con un obsequio, creo que es esta correíta para cargar, no sé, puede ser una cámara, cargar el celular, cargar algún objeto. Entonces nos trae este obsequio. Muchas gracias a esta tienda de Expocol Suministros. Este dispositivo lo encargué de Bogotá, acá en Colombia. Muy bien, vamos entonces a seguir abriendo bolsitas. Esto estaba boca arriba, ¿cierto? Vamos a sacar otra caja. Muy bien. Esta caja nos dice que es la versión 607 con Bluetooth, una potencia máxima de 160 watts. ¿Qué más nos trae por acá? El diseño, pues como viene nuestro producto, trae su mando a distancia. Por acá más especificaciones. Y vamos entonces a destaparlo. La segunda caja, vamos a destapar la segunda caja. Muy bien. Por cuestiones de mi cámara, que no es profesional, es mi celular montado en un llavero, entonces no podía alzar bien la caja. Muy bien, tenemos tres cajas. Mentiras, sí, tres. Acá la principal. Voy a bajarla y les voy a mostrar cada una de las cosas que trae. Vamos a sacar esta primera, esta segunda y esta tercera. Y vamos a ver qué nos trae cada una de estas cajas. Muy bien. Por acá nos trae una guía, no sé, algo de precauciones en español. Sí, advertencias de riesgo al utilizar este producto. Por acá podemos ver que tenemos uno de los 5 altavoces. Entonces, como pueden ver acá, nos trae 6 metros de cable. Decía en la caja, en lo que estuve investigando antes de comprarlo, nos trae buena extensión de cable para instalar. Por acá tenemos otro parlante y sus respectivos cables. Vamos a dejarlo acá nuevamente. Por acá tenemos la segunda caja, donde nos trae los otros tres parlantes, que estos son los
delanteros son estos que vienen con cable rojo y negro. Como se dieron cuenta, los anteriores tenían un cable negro y blanco, que son los de la parte posterior, la parte trasera, y este que viene en azul viene como parlante frontal. Bueno, y rápidamente nos vamos con la tercera caja, donde viene en sí el equipo, donde viene la potencia. Vamos a ver con qué nos viene. Y como podemos ver, este es nuestro parlante principal, nuestro buffer. Nos trae sus protecciones, al igual que los baffles pequeños traen protecciones acá en esta parte y en la pantallita. Tenemos por este lado puertos de tarjeta SD y USB, y la salida de aire del buffer en su momento de rebote y sonido. Parte superior nos trae nada, esta parte lisa. Por este lado también cierra el cajón, tiene estas gomitas para su agarre a donde lo vayamos a colocar. En su parte trasera tenemos un interruptor, tenemos acá conexiones de parlantes traseros, central o frontal, y los frontales que van en la parte delantera, derecho e izquierdo, centro, derecho e izquierdo trasero. Acá tenemos este auxiliar que nos va a servir para conectar a celulares, a portátiles, y este es para cuando tenemos un DVD con canales 5.1. en caso de que no tengamos un DVD con canales 5.1 y necesitemos conectarlo a una PC, puede ser de escritorio, ya necesitaremos una tarjeta de audio 5.1 que viene para conectar estos tres canales, que sería central, buffer, trasero izquierdo, trasero derecho, frontal izquierdo y frontal derecho, igual acá como está marcado. Entonces en un momento vamos a armarlo y les voy a dar mi vista en cuanto en cuanto a este producto. Ok. Muy bien amigos, aquí ya lo he destapado y se podrán dar cuenta, este grande, ya lo habíamos dicho, es el buffer donde trae para todas las conexiones, y de este tamaño vienen los 5 parlantes en sonido 5.1. tenemos otro por acá he montado el frontal derecho e izquierdo, ya los he montado de esta manera. Posteriormente pues vamos a conectar los cables correspondientes. En este caso hice un intercambio, he hecho unas modificaciones acá en los parlantes y voy a conectar los más largos, los traseros, como frontales, derecho e izquierdo, y como tenemos cable más corto con los que eran los frontales, vamos a hacer este intercambio. Estos dos voy a cambiarlos por estos y estos por estos. El central va a ser igual, le he añadido un par de metros de cable para poder conectarlo. Listo amigos, vamos a conectar entonces los cables.
cablecito de acá es el que nos trae para la radio FM. Por este lado tenemos este control que nos trae este sonido 5.1 y por acá tenemos botón de encendido, botón de muteo o silencio. Este botón que es para si queremos activar en modo 5.1 o 2.1. Volumen menos, volumen más. Y este de acá, con este de acá vamos a poder configurar el sonido de cada salida. Si damos acá, cuando dice frontal, podemos subirle a los frontales. Sí, los dos frontales. Esta C que significa el parlante central, traseros y el buffer. Acá podemos subirle al buffer para que sobresalga. Muy bien, por acá tenemos botón auxiliar para cable auxiliar, FM para modo Bluetooth, SD o USB que están por este lado, y por último este RCA es para conectar las salidas a nuestro DVD si tenemos DVD de sonido 5.1 o tarjeta de audio. Y acá atrás, pausa y adelante. Aquí podemos escuchar su sonido Bluetooth y vamos a modificar los valores que nos trae con este botón de que dice canales, niveles por canal. Hemos subido a los frontales, al central, máximo tercero. Aquí ya le había subido al buffer. Como notan, el sonido disminuye cuando configuramos el buffer. Aquí está el máximo en buffer. Muy bien, ahora vamos a hacer una comparación. Me di cuenta, después de haberlo usado, que su sonido en sí no me convencía, pero al conectarlo al cable RCA, al cable auxiliar de RCA a Jack 3.5, cambia de manera, y lo diría, un cambio drástico de sonido. Obviamente una mejora porque pues con el Bluetooth no se convence mucho este sonido con Bluetooth. Vamos ahora a conectar el principal con cable RCA a Jack 3.5. Listo, vamos a colocar la misma canción y se van a dar cuenta del cambio tremendo de sonido que tiene este sistema, del cambio de Bluetooth a cambio con el cable auxiliar. Obviamente tendremos un sonido estéreo y no un sonido en 5.1, pero la opción dice que nuestro parlante nos va a dar el sonido en los 5 parlantes, pero no en 5.1, sino en estéreo. Tenemos un sonido más grande, más grave. Y acá podemos ver el rebote del parlante. Vamos a probarlo con Bluetooth. Ahí está en Bluetooth.
a escuchar con esta canción. Vamos a escuchar con esta canción y vamos a ver, nos vamos a dar de cuenta del rebote que tiene este cono del buffer con el cambio de Bluetooth a RCA. Y bien amigos, continuamos con este test de sonido. Vamos a darle volumen al máximo en Bluetooth y volumen al máximo con cable RCA 3.5. Así que vamos allá. Bien amigos, este es el test de este sonido 5.1 Logitech en su versión Z607. Por este lado teníamos en esta pantalla botón apagado, botón a modo, volumen más, siguiente, pausa y escanear cuando no estamos... cuando no nos aparece el Bluetooth. Con este lo vamos a escanear. Atrás, volumen menos, y con este botoncito de acá vamos a cambiar a modo 5.1 o 2.1, al igual que en este botón acá en la parte superior dice 5.1 y 2.1. así que cuando oprimimos ese botón nos cambia el sonido a 2.1, 5.1 y 2.1. En 2.1 nos quedaría sonando lo que sería el buffer y los dos frontales, ya quedaría por fuera los traseros y el central. Muy bien amigos, espero les haya gustado este video. Cualquier duda escribir en la cajita de comentarios. Mi nombre es Miguel Ángel Martínez Yara y nos vemos hasta otro video.